Allah kata kami jadikan manusia berbangsa Melayu, Cina, India, kalau jadikan ada orang Arab, Parsi, Habsyi, Romawi, Rum, itu dia. Untuk apa? Lita'araf, untuk mudah berhubungan antara satu dengan lain, untuk kenal mengenal, untuk mengetahui antara budaya masing-masing dan dapat bekerja sama tolong menolong. Tapi bukan kerana nak mengatakan mu lebih mulia daripada isi anu banyak. Kerana yang lebih mulia antara mereka hanya inna akramakum indallahi atqakum. Ini yang dihayati oleh ummah yang dibangun oleh Rasulullah SAW. Sebab itu Bilal bin Rabah Al-Habsyi yang pernah menjadi hamba abdi, duduk setara dengan Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu, Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu, dan begitulah juga dari Bilal bin Rabah radhiyallahu anhu, semua sama-sama. Sehingga dia menjadi orang, jadi muazzin yang pertama diberi penghormatan oleh Rasulullah SAW. Jadi tukang pak, nama dia Bilal. Saya orang Melayu pun bila sebut Bilal, di mana? Tukang pak. Tukang pak itu dalam bahasa Arab muazzin. Muazzin. Begitulah seterusnya. Jadi umat inilah yang jadi umatan wasatah. Inilah kita wasatiyah. Wasatiyah yang tidak mengenal batas kaum dan bangsa dan suku. Wasatiyah yang hanya berasaskan kepada adalah ilahiyah atau rabbaniyah, keadilan yang hatta kepada orang yang membenci, tak suka pun haknya mesti diberikan. Wala yajrimannakum syana'an qaumin 'ala alla ta'dilu i'dilu wa aqrabu littaqwa. Al-Maidah. Jangan sampai kamu didorongkan oleh rasa benci kepada satu-satu puak, menjadikan kamu tidak berlaku adil. Berlaku adillah kamu, karena itulah yang paling dekat kepada ketakwaan. Sedangkan orang Islam semuanya yang menjadikan dia adalah bernilai dalam amalan dan perbuatannya ialah takwa. Sebab itulah Quran diperintahkan Allah, tinggalkan riba kerana takwa, lakukan segala perintah dengan betul dan benar kerana takwa, dirikan salat kerana takwa, berpuasa kerana takwa, dan seterusnya. Jadi itulah maka umat inilah yang menjadi model yang Allah kata laqad kana lakum fi Rasulillah. Dia dah mati, tapi modelnya itu ditunjuk gambarnya. Bukan gambar sajalah, makna benda itulah dalam sejarah. Dan apa yang dalam sejarah model Rasulullah SAW dan umatnya itu semuanya berpandukan kepada Al-Quran dan As-Sunnah. Dan Al-Quran dan As-Sunnah inilah yang sebenarnya rahmatan lil alamin. Al-Quran adalah ajaran-ajaran yang merupakan dasar-dasar. Kalau kita ungkapkan secara analogi, Al-Quran itu ibarat constitution, ibarat suatu perlembagaan. Mereka As-Sunnah itu adalah ibarat akta dan undang-undang yang telah dilaksanakan dalam kehidupan. Kita tidak boleh beramal dengan apa yang dalam perlembagaan, melainkan kena ada akta atau enactment dalam konteks istilah undang-undang begitu. Kita tidak boleh beramalkan apa dalam Al-Quran, melainkan ikut sunnah. Sunnah itu segala apa yang Nabi SAW buat selama tadi 22 tahun setengah, lebih-lebih lagi selama 10 tahun lebih kurang di Madinah. 10 tahun cukup, 10 tahun Nabi di Madinah 10 tahun juga. Sebab Nabi sampai pada 12 Rabiul Awal di Madinah ikut pendapat yang jumhurlah majoriti. Dan Nabi juga mangkat pada tahun 11 Rabiul Awal. Jadi mana? Dari Rabiul Awal pertama Nabi ke Madinah sampai Rabiul Awal kedua setahun lah. Jadi sampai ke 11 10 tahun. Dalam tempoh 10 tahun inilah Nabi melaksanakan segala peraturan sistem undang-undang
Apa juga hukum hakam dari perkara yang sekecil-kecilnya sampai sebesar-besar. Dari berbagai ibadah-ibadah khusus kecuali salat dan diwajibkan di Makkah. Sampailah kita ambillah daripada ibadah puasa, ibadah haji, ibadah zakat, itu ibadah khususlah. Sampailah kepada urusan berummah dalam hubungan ummah Islam dengan bukan Islam. Sebab itu Nabi sempat sebelum wafatnya mengadakan hubungan, kalau bahasa sekarang ini menghantar ambassador, duta. Nabi menghantar utusan, walaupun utusan itu diterima untuk sekejap saja. Nabi menghantar utusan kepada Raja Rom ataupun Emperor Roman Byzantine dan beberapa orang gubernur-gubernurnya. Nabi menghantar utusan bersama suratnya kepada Raja Negeri Habsyah, Ethiopia, Abyssinia, masa itu dipanggil, bersama dengan juga kepada gubernur-gubernurnya. Nabi menghantar surat kepada Raja Mesir, Nabi menghantar surat kepada Raja Parsi. Begitulah. Ini semua negara-negara di luar Semenanjung Arab. Dan surat Nabi ini masih ada disimpan hari ini, dokumentasikan, disimpan di gereja umpamanya Roman Catholic di Vatican City, itu yang kepada Kristian. Disimpan di Museum Saint Cathedral di Mesir sana. Disimpan lagi tak di mana-mana lah, di antaranya di Museum Islam di Istanbul. Sobat-sobat Nabi dari itu. Mana hubungan kerajaan yang baru dibentuk 10 tahun, dan pada masa Nabi hantar surat ni belum 10 tahun, pada tahun ke-7 dia jadi dia ke Madinah. Mana baru 7 tahun kerajaan Islam, tapi sudah adakan hubungan dengan negara luar. Prinsip asasnya mengajak masuk Islam. Nabi hantar surat kepada Raja Roman telah mengatakan, aku diutus Allah membawa rahmat Rasulullah alam diam. Aku ada Rasul Allah begini, baru aslim taslam. Masuk Islamlah anda, nescaya anda selamat. Itu Nabi hantar surat kepada Heraklius, Raja Roman Byzantine. Aslim taslam, Islamlah anda, nescaya anda selamat. Baik kawan itu, kalau anda berpaling dari Islam, maka anda memikul tugas dosa orang-orang Kristian yang mengatakan Jesus itu anak Tuhan. Nabi juga hantar surat kepada Raja Parsi. Makna lebih kuat walaupun isi kandungannya lain sikit, sebab dia bukan orang Kristian, dia menyembah api yang di sana orang Kristian, dia ada kitab. Sebab itu Nabi masuk ke ayat Quran surah Al-Maidah, qul ta'alau ahlul kitab, ya ahlul kitab, wahai orang-orang Nasrani Kristian, mari ta'alau ila kalimatin sawa bainana wa bainakum, mari kita bersama kepada satu perkataan yang kita sama-sama mengatakannya. Kalau orang Kristian pun asasnya mempercayai adanya Allah, cuma kafirnya kan ada kita Allah ada anak. Ila kalimatin sawa bainana wa bainakum, yaitu alla na'budu illallah. Kita hanya sembah Allah. Jangan sekutukan dia. Kita tidak sekutukan dia dengan sesuatu apapun, dengan Jesus ke, dengan siapa, wala nusyrika bihi syai'an, dan seterusnya. Kepada Raja Parsi, dia tak sebut ayat itu pasal dia bukan faham cerita Nabi, cerita Rasul, sebab dia sembah api. Tapi dia ajak masuk Islam. Mu masuk Islam, mu juga selamat. Mu berpaling, mu tanggung dosa orang-orang Majusi. Sebab dia saja. Kerana dia tak masuk Islam, orang bawah dia tak masuk Islam. Kalau orang masuk Islam di atas, maka insyaAllah di bawah masuk Islam. Itu kelaziman manusia kan? Sebab itu bila Raja Melayu, kerajaan Melayu Melaka sebelum datang Islam, kalau betul para Iswara yang beragama Hindu, bila dia masuk Islam, maka seluruh
penduduk atau keluarga istana sampai kepada yang pemegang lebih dalam rumah masuk Islam. Begitu juga negeri Murung Mahawangsa, kepada